perolehan kursi final DPRD Kabupaten Kepulauan Talaut Dapil 1. Berikut ini adalah 10 figur yang duduk di kursi DPRD Kabupaten Kepulauan Talaut Dapil 1. PDIP merebut kursi pertama dan kursi ketujuh. Partai Demokrat merebut kursi kedua dan kursi ke-10. Partai Nasdem merebut kursi ketiga. Partai Gerindra merebut kursi ke-4. Partai Hanura merebut kursi ke-5. Partai Perindo merebut kursi ke-6. Partai PSI merebut kursi ke-8. Partai Golkar merebut kursi ke-9.